Hai, teman-teman. Kalian tahu nggak kenapa kucing mendengkur? Dengkur kucing itu bukan cuma suara lucu loh. Kucing mendengkur untuk nunjukin kalau mereka lagi senang, tapi juga untuk nyembuhin diri mereka sendiri. Iya beneran, getaran lembut itu bisa ngurangin rasa sakit dan stres, bahkan bisa bantu nyembuhin tulang mereka. Jadi, lain kali kalau kucing kalian meringkuk dan mendengkur di dekat kalian, break time. Itu artinya, mereka nggak cuma lagi senang, tapi juga lagi jaga kesehatan mereka sendiri.